Saifi & Kotapka Hair Clinic. Ponad 10 000 wykonanych zabiegów. 25 lat doświadczenia. Liderzy w transplantacji włosów. Tutaj taką rzeczą, na którą trzeba bardzo zwrócić uwagę, na pewno jest to, że głowa zaraz po zabiegu jest znieczulona i przez to mamy takie poczucie trochę może odległości od różnych przedmiotów zaburzone i to jest bardzo ważne, żeby wsiadając po zabiegu do samochodu na przykład nie przejechać sobie głową po uszczelce wokół drzwi, bo wówczas te wiele godzin pracy w Saifi Clinic tak może zostać po prostu na tej uszczelce i to jest dramat. Tak samo musimy o tym pamiętać, żeby nie zakładać jakichś na przykład koszulek czy podkoszulków, swetrów tak przez głowę. Tutaj absolutnie tylko koszule rozpinane, bo efekt jest dokładnie ten sam. To jest bardzo ważne. W trakcie pierwszej nocy uciążliwe trochę na pewno jest to, że nie można spać gdzieś tak, prawda, na brzuchu na przykład, że nie można ocierać o poduszkę tej głowy. I tutaj fajnym takim rozwiązaniem jest posiadanie normalnej takiej poduszki lotniczej, którą sobie zakładamy na kark i po prostu dobrze jest te pierwsze noce w ten sposób przespać. Można się przyzwyczaić spokojnie, także na pewno jest to do przejścia, zważywszy na to, że efekt jest taki fajny. To, co jeszcze takie może było charakterystyczne, to, że w momencie, kiedy doktor na początku rysował tą linię włosów, bo to jest jeszcze taki etap przed całym zabiegiem, ja generalnie zawsze zwracam uwagę na to, ta kwestia estetyki, wyglądu gdzieś tam jest dla mnie ważna i w sumie sam byłem zdziwiony, nie wiem, może to była kwestia tych środków znieczulających, że absolutnie jak gdyby zaufałem tutaj w koncepcję tej linii włosów doktora, tak jak on ją zaprojektował adekwatnie do proporcji mojej twarzy. I jak wróciłem po zabiegu tak naprawdę do domu, wszedłem do przedpokoju, zobaczyłem się w lustrze, to tak naprawdę pierwszy raz zobaczymy siebie po przeszczepie z tą linią włosów nową. I to był moment ekscytacji, ponieważ ja pamiętam swoją linię włosów, jak byłem młodym facetem, jak ona wyglądała. Miałem taki klasyczny po prostu à la Fryderyk Chopin, serduszko z dzióbkiem po środku, które mi się w ogóle nigdy nie podobało. I już tu wchodzę i patrzę, mam kurczę super linię, wyglądałem jak George Michael z płyty Older, tak? Czy David Beckham po przeszczepie, więc naprawdę słuchajcie, mega mnie to po prostu zadowoliło i stwierdziłem, że fajna rzecz, naprawdę super. Także tu mogę powiedzieć, że nie tylko gdzieś tam jest to jakaś walka z procesami starzenia, tak z utratą włosów, ale też generalnie uważam, że bardzo poprawiło też mój wygląd. Jestem z tego zadowolony, także mega pozytywne nastawienie. No i teraz po samym przeszczepie, jak gdyby, no to jest, jak gdyby uczestniczę cały czas tutaj w tym programie, jak gdyby opieki, tak, Saifi Clinic nad tym procesem przyjęcia się tego przeszczepu i dalszej suplementacji. W żaden sposób to nie wpłynęło jakoś negatywnie na moją efektywność w pracy, tak, bo pierwszy dzień tak naprawdę po zabiegu normalnie mogłem pracować. To, co jest ważne, to żeby się nie pochylać, tak, przede wszystkim nie pochylać się, bo dochodzi do takiego obrzęku czołowego trochę, tak, jak gdyby, bo wiadomo, że to jest to wszystko gdzieś tam podrażnione, więc jeżeli się nie pochylamy, tak unikamy raczej wysiłku, to w żaden sposób nie było dyskomfortu jakiegoś tam przy pracy, tak spokojnie. No. Oczywiście, tak jak mówię, no, trzeba uważać cały czas na te miejsca, gdzie po prostu były wszczepy robione, ponieważ one są delikatne, tak przez pierwszy tydzień. Czekam na dalszy efekt, jestem bardzo zadowolony z tego, jak przebiegł ten cały zabieg. No teraz to wszystko się goi, natomiast muszę powiedzieć, że sprawiło mi to wiele radości. To jak widzę siebie w tym nowym wydaniu, czuję się naprawdę młodziej. Nawet powiem szczerze, że się nie spodziewałam aż tak fajnego efektu. To było oczywiście dla mnie ważne, ale teraz naprawdę czuję się dużo fajniej, lepiej, także mam dużego powera w ogóle do robienia czegokolwiek.